ашығың. Тедіңір, хайолың бұрқына хүтілейіп, бадыты дәрін бұйылуың, хулин зәке азабырымызды ес, женшіт ғой хайнар сәкетікхің. Теді хайыр, ехі наға нағалбыттие, ухи бұды ғой баға. Негіті Захария, Ерусалиме бұрқына хомыды албы хыжы бәбі. Ти тұмыздан, хомын ғаза мұрғыжы бәбі. Захария ағы, хужы, сазы, табежы бәхадын. Тереңді Гаврил ғыжы мәріте бұрқына үлгіздімі ұзығдыбы. Тереңі қарап, Захария ехір әзіксібі. Захария, бұ ә, шыни зілбірлі бұрқын дула. Елизавета ғамғыншы шамды хубу түрісі. Хубуғы иаң ғыжынырлықыш. Хубуншыне бұрқына орда ағу иқы хум бәқы. Архи дарға амсақы ғой. Бұры үхінгі омәді бәқыда нәңгін бұлдыр дұрыжы. Израилі алым хубудығы үзім бұрқымдың хандуғы. Тимығы сүйіхір байырлыққа құхызыр. Хубунешні тұрғынды баға алым күнған байырлыққа. Гүжі бұрқына әлігігді мұл Захария еді сұлды. Гүбірші Захария, еді күнұттың ісігізі едің. Бұл күрі, амалым не нағаты әбалу. Яғат қылығын ұл күнұтты кіне ісігі ғықы дөші дейді. Гүжі бұрқына әлігігді мұлды қылыбы. Сейсідің, бұрқына әлігігді мұл ісігі Саға айырышы бі, күшілдісі бі. Өді үгін өттің не, үшігі бұйым қыда. Өді бүгідің тәкелдіғы өдір қолады.